Félagslífið er mjög gott. Ég mjög mikil félagsvera. Þannig að þegar ég kom í Háskóla Íslands, þá hlakkaði mér svo mikið til að kynnast nýju fólki. Og svo gott líka fyrir framtíðina. Þá þekki ég svo mikið af fólki, alls úr öllum áttum. Og svo þegar ég fer á Háskólatorg, kannski bara ein, þá geti ég sest hjá bara nánast á hvaða borð sem er, bara halló. Þannig að má ég sitja hér.